Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua, apa kabar? Selamat sore teman-teman, mudah-mudahan kalian semua pada sehat walafiat, panjang umur, banyak rezekinya teman-teman. Saya gimana cara-caranya kalau saya atau majikan atau anak majikan atau suami saya pilek, panas badannya, pilek, gak usah minum obat teman-teman. Ini caranya saya itu ngerebus, ada lemon tuh, lemonnya sama saya itu dipotong kecil-kecil begini, sama jahe, geprek jahe tuh, ini jahenya, ini lemon, direbus biar mendidih. Udah mendidih teman-teman, taruh di gelas, ini sama ampasnya taruh di gelas, kasih madu 1 sendok kecil madu, diminum anget-anget, insya Allah 2 kali sembuh daripada minum obat. Ini saya itu obatnya kalau batuk, pilek, panas. Terima kasih. Jangan lupa di like, di komen, di subscribe teman-teman, di share ke media teman-teman semuanya biar nggak ketinggalan video-video dari saya.